Чурапчы ыччат бөһүөлэгэр 2010 сыллаахха тутуллубут оҕо площадката бу күннэргэ өссө тупсан, саҥалыы киэргэйдэ. Оҕолорго анаммыт саҥа тутуу Саха Республикатын правительствотын солбуйааччы председателин солбуйааччы Павел Марынычев уонна Маарыкчааннааҕы уокуруктан улуус мунньаҕын депутата Алена Пестрякова өйөөһүннэринэн олоххо киирдэ. Чурапчыга ыччат бөһүөлэгэр 2010 сыллаахха тутуллан олоххо киирбит оҕо площадката бу күннэргэ өссө тупсан саҥалыы сандаарда. Ол курдук манна эбии оҕо оонньуур анал оборудованиеларын тиэйэн аҕалан туруордулар. Бу үс сүүстэн тахса тыһыынча солкуобай сууммалаах кырачааннарга анаммыт бэлэҕи Саха Республикатын правительствотын председателин солбуйааччы Павел Марынычев уонна Маарыкчааннааҕы уокуруктан улуус мунньаҕын депутата Алена Пестрякова өйөөһүннэринэн олоххо киирдэ. Бу площадка 2010 сыллаахха Олоҥхо дойдута диэн село администрациятын гранын ылан 100 тыһыынчаны ылан олохтоох маастардар оҥоһуктарынан уонна Улыбка детсад иитиллээччитин проегынан Марианна Анатольевна Филиппова проегынан аан бастаан аһыллыбыта. Чурапчы нэһилиэгин депутаттара оҕону, ыччаты эт-хаан өттүнэн сайыннарыыга улахан болҕомтону ууран үгүс өрүттээх үлэни-хамнаһы ыыталлар. Бу түөлбэ олохтооҕо Владимир Сивцев көҕүлээһининэн оборудованиелар таҥыллан оҕо оонньуур сынньанар услуобуйатын толору тэрийбиттэр. Дальше манна өссө спортивная площадка тутуллуохтаах. Биһи олохтоохтор ааттарыттан дьэ нэһилиэкпит дьаһалтатыгар, правительство салайааччыларыгар улахан махталбытын тириэрдэбит. Бу түөлбэ төрөппүттэрэ быйыл манна өрөмүөн үлэтин тэрийэн площадка биллэ сэргэхсийбит. Кылгас кэмнээх күөх сайыҥҥа кырачааннар ыраас салгыҥҥа дуоһуйа сынньанан, эттэрин-хааннарын чэбдигирдэллэригэр анаммыт бу тутуу саҥардыллан оҕо аймахха үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтээтэ. Наһаа цветной буолла, үчүгэй баҕайы тупсубута үчүгэй баҕайы уонна ол беседкалаах хачыаллыыр игин, манна эрдэ хачыаллыыр игин суох этэ. Күн аайы площадкаҕа кэлэммин футболлуубут, уонна пресс-лыыбыт. Манна ордук гаҕа харалар гын баҕайы уонна ити эргийэр туохха эмиэ үчүгэй. Оҕо аймаҕы ыраахтан угуйар кустук өҥнөөх площадка мантан сайын кырачааннар чуопчаарар саҥаларынан, көрдөөх күлүүлэринэн толору кутуллан, оҕо саас умнуллубат өйдөбүлүн хаалларыа. Анна Захарова, Эдуард Макаров, Евгений Калачев, Саха телевидениетэ, Чурапчы.